nya lalakian ini bipe ada 4 fase. Ada pandangan hidup, ada pegangan hidup, ada perjuangan hidup, ada kenangan hidup. Itu lalakiannya. Nang pandangan hidup tuh biasanya umurnya anom-anom. Nah mana na anom-anom mencangangi kayak itu aja na caget udah. Nah itu ngarannya pandangan hidup. Ada pegangan hidup, mencangangi wara kada mau bangun, tapi bila digatok, digutak hanyar caget. Itu namanya pegangan hidup. Ada nang perjuangan hidup tuh hok menggutak tetap kada bangun. Itu perjuangan hidup. Ada kena umur berapa kata nang perjuangan hidup tak. Maka pian nang perjuangan hidup nih bila mau caget mau hidup dapatnya cucu nang minta duit selesai yam. Bisa rabah bakajut. Nah itu ngarannya perjuangan hidup. Ada kenangan hidup kada kawan apa lagi digutak-gutak tetap kada caget lagi. Nah itu mengatakan nambah hari aja lagi. Nah itu tuh ada kena masanya lalakian nih 4 fase. Pandangan hidup, pegangan hidup, perjuangan hidup, kenangan hidup. Namun lagi anom di dasarnya paling rendah benar pegangan hidup. Itu lagi anom kena bila tuha marasa tak. Ada kena kenangan hidup nomor nah lagi 2 laki bini mengatakan nambah hari aja. Nah ada ada tuh kena masanya aja orang tuha begisah ujar orang tuha begisah. Ada guru baharileh bapandir siden anu orang memberasihi tahi cacak di masjid tuh siden pahalanya saikong bidadari makin saikong sauteng tahi cacak saikong bidadari jadi mun 2 uteng guru leh 2 ikong bidadari inggih aja gurunya jalo ada murid nemangkat amun tahi hayam pangguru jar ujar gurunya lamun tahi hayam tuh hai kambarasihi di masjid tuh bidadarinya lama mongkal karena taganal pada tahi cacak. Ada pulang nama angkat muntahi sapi pengguru jar Yasidin mensawat tahi sapi ada di masjid tambuk sekampungan ya apa kisahnya sapi naik ke masjid bungol bener. ada heli murid nomor takut kayak itu tak nya dasar ada no bipai murid napina aneh-aneh kayak itu tak dasar ada sama orang berkorban itu kan betujuh saikong sapi nih jadi korban tuh kan kena jadi kendaraan pas menyeberang di titian tak jadi ada murid betakun guru ajar kan sapi itu bahau betujuh lah koleh aja aja gurunya ba-6 guru wae masuk surga saikong masuk neraka kayak pak maka betujuh na mencartar anu neh mencartar sapi neh ba-6 guru aja masuk surga saikong masuk neraka kayak apa ya Allah ya guru ini kada di dalam kitab nih kayak apa ngarannya guru ini kada boleh kalah wan anak murid dah boleh kena ngaleham jadi jar gurunya anu tuh hai ba-6 nya memang betujuh mencartar cuma karena saikong masuk neraka ba-6 diantar berdahulu jadi kena sapi itu bebulik bahasa mau ambilin saikong tuh pintar-pintar seorang aja lagi jawab nang kayak itu mun tidak guru tuh bakalah oleh anak murid macam-macam. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjid al-habib Hamid bin Abbas Bahashim litadhkiri maulidi sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad az-Zahril Basim wa ala ali Abil Qasim wa ashabi Abil Qasim wa dzurriyyati Abil Qasim wa jami'i man ittaba'a Abil Qasim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam
banyak sekali berkumpul. Mudah-mudahan berkat anak cucu Nabi berkumpul malam hari ini, Rasulullah memandang kita dengan pandangan spesial. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mencintai anak cucu Nabi dari sekarang sampai akhir hayat nanti. Yang mulia tuan-tuan guru, para alim ulama, serta para pejabat pemerintah yang berhadir, hadirin hadirat yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari majelis kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini merayakan maulidnya Nabi. Kita berharap melalui perayaan maulid ini Allah memberikan kebahagiaan lawan kita dunia sampai akhirat. Sebab dari cerita yang selalu kita dengar, dalil maulid itu selalu dikaitkan dengan Abu Lahab. Abu Lahab yang nyata-nyata kafir, dicela di dalam Al-Quran, tapi beliau setiap malam Senin dan hari Senin dapat dispensasi azab, keringanan azab, sehingga dikatakan idza kana hadzal kafiru jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Apabila Abu Lahab nyata-nyata kafir haja, dicela dalam Al-Quran, beliau setiap malam Senin, hari Senin diberikan keringanan daripada azabnya, lis-surur bi ahmada, karena berkat gembira dengan lahirnya Nabi kita Muhammad SAW. Maka bagaimana keadaan seorang hamba yang selama hidupnya sudah memeluk agama Islam, yang selama hidupnya bertauhid kepada Allah, ia selalu bergembira dengan datangnya bulan kelahiran Nabi Muhammad, maka sudah barang tentu Allah membahagiakan lebih daripada membahagiakan Abu Lahab. Nah, ini yang kita harap. Mudahan barakat kita himong lawan Rasulullah, Allah Ta'ala pun menjadikan kita sebagai orang nang himong dan bahagia mulai sekarang sampai hari kiamat kaina. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang ulun hormati rahimakumullah, kita sebagai manusia hidup memerlukan petunjuk, memerlukan pedoman, memerlukan sosok yang menjadi uswah hasanah, yang menjadi teladan agar kita bisa meniru untuk meniti jalannya kehidupan kita nih. Amun kita hidup kada denang mairit di muka bahahar taholok oleh berat lampu padam to kadep berataan bahahar tadi pang salah-salah tahahar siapakah? Karena kita kada belampu. Kita memerlukan cahaya, kita memerlukan pembimbing, kita memerlukan penuntun, kita memerlukan contoh untuk kita menjalani kehidupan ini. Maka satu-satunya orang yang paling benar, selalu benar, dan tidak pernah keliru dalam memberikan contoh, yaitu Nabi kita Muhammad SAW. Apapun yang diberikan oleh Nabi, semuaan bisa kita contoh, kecuali nang khususiat untuk Nabi, itu kita kada boleh mengompati. Sisanya boleh berataan kita mengompati. Nang khususon gasan Nabi itu nang kada boleh. Apa ya nang khususon gasan Nabi? Contohnya Nabi dibolehkan kawin lebih pada 4. Kalau kita 4 jajatahnya tuh gin betumin nyampaikan, amun sampai juga. Karena kita lalakian ini beisi pedoman gini nah. Nah, ini ibu jari ini bini pertama, hendak meluncat ke telunjuk tuh jauh luluncatannya untuk meluluskan supaya dapat bini 2 tuh lapah. Bila kawa pian malacong dari ibu jari ke telunjuk berhasil mendapati jari tengah tuh nyaman aja lagi. Bila asal berhasil 2 nang 3 tuh nyaman aja. Apalagi 4 beturun sedikit gampang aja.
tapi menyampaikan nambuskan pagar pertama ini nalucut. Nah maka bini ini jaga pada seorang seorang ada ciri bebini banyak, bini ada ciri bunuh laki rahat goreng ini nencamoh lo katakan apa-apa nah dinta Nabi diberikan khususiat dan kenyataannya setelah Sayyidah Khadijah wafat, Sayyidah Mariyatul Qibtiyah wafat, bini Nabi tersisa ada 9 orang. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Safiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kadza Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah lil mu'minina ummahatun mardiyah dalam Aqidatul Awam. Bini Nabi jumlahnya 9. Semua bini-bini Nabi adalah mama kita. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Bini-bini Nabi semuanya jadi mama kita, ibaratnya mama kandungnya orang yang beriman. Itulah bini-bini baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang khusus gasan Nabi itu kada boleh dituruti. Adapun sisanya semuanya bisa kita menuruti. Bagaimana Nabi bertutur kata, bagaimana Nabi berbuat, bagaimana Nabi makan, Nabi minum, Nabi guring, Nabi beramal ibadat, kawa dituruti sedikit demi sedikit. Nah ini menjadi pedoman, ini menjadi tuntunan kita, baginda Nabi yang menjadi pedoman kita. Nah jadi selama hidup ini kita wajib memiliki teladan, meneladani baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamanya dalam mengarungi kehidupan itu kadang-kadang kita ini banyak mengeluh. Coba kita rasakanlah, kita rasakan. Adakah di antara kita ini nang hidup kada bermasalah? Pasti bertaan bisi masalah. Tapi kita bisi pedoman. Ada seorang nabi yang paling berat memikul permasalahan umatnya. Ada seorang nabi yang paling berat memikul tugas dari Tuhannya. Ada seorang nabi yang menghadapi kehidupan begitu susahnya, tapi beliau mencontohkan kepada kita selalu tersenyum, syukur, sabar, tidak pernah mengeluh. Itu contoh daripada Nabi kita Muhammad. Kita manusia nih Bapak Ibu hidup belain pang lawan samud, lawan kukupu, lawan siput, belain. Semut itu dikatakan semut tidak pernah mempunyai mimpi. Samud itu kada bisa bisi mimpi. Kenapa? Karena samud kada suah guring. Ada yang bisa membuktikan samud guring? Samud itu binatang ciptaan Allah nang kada suah guring, mulai inya lahir sampai inya mati. Ada lah kira-kira pian tatamu samud guring? Mun di film mungkin karton, tapi itu dusta kayaknya itu. Samud itu kada pernah memiliki mimpi karena samud kada suah guring. Itu samud. Beda lagi dengan kupu-kupu. Kalau kupu-kupu itu kada pernah ulang tahun. Kupu-kupu itu hidupnya kada pernah ulang tahun, Bu. Karena umur kupu-kupu itu rata-rata 47 hari aja mati. Mulai dari hulat berubah jadi kepompong, kemudian berubah jadi sesuatu yang indah, jadi kupu-kupu. Asalnya jelek berbentuk ulat, orang lain jijik melihatnya, tapi pas jadi kukupu orang beretaan hendak nangkap. Padahal hakikat kukupu adalah hulat. Tapi kukupu itu kada pernah ulang tahun. 47 hari aja mati. Itu kukupu. Kada suat ulang tahun nih ya. Beda lagi dengan siput. Ada siput itu bisa guring sampai 3 tahun. Siput tuh bila sudah lapah berjalan guring inya 3 tahun kada bangunan. Sekarang kita tanding binatang-binatang nang 3 macam ini dengan diri kita. Samud kada pernah punya impian.
karena kada bisa guring. Kupu-kupu kada pernah ulang tahun karena umurnya cuma 47 hari. Siput gawiannya bila sudah lapah guring aja berumuran sampai 3 tahun. Sekarang kita tanding dengan kita ayyuhal muslimun, kita ni manusia Allah jadikan laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Allah menjadikan kita dengan sebaik-baik bentuk. Allah jadikan kita bisa guring dalam waktu yang normal. Allah jadikan kita bisa berusaha sehingga kita memiliki impian untuk masa depan. Allah jadikan umur kita ni lumayan panjang. Jar Rasulullah hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Umur umatku rata-rata antara 60 sampai 70 tahun. Panjang pada siput, panjang pada kupu-kupu umur kita nih. Dan alhamdulillah Bapak Ibu kita kada suah guring sampai 3 tahun. Kita nih guring paling 8 jam, 10 jam. Ibarat anak mana nambahi lebih pada nginto. Cuma kada suah kita guring 3 tahun kada bangunan. Dia bisa. Alhamdulillah kita balain daripada 3 macam binatang ini. Apa pelajarannya dari semua ini? Ayo ma'asyiral muslimin, dalam menghadapi kehidupan jangan mengeluh. Jangan putus asa. Masa depan kita masih panjang. Umur kita wayah ini berapa? Kita pikirkan ke depan planning kita seperti apa. Ini bulan Maulid sudah habis. Maulid tahun depan kita harus apa? Rajab akan datang. Rajab ini kita hendak apa? Ramadan setomat lagi datang. Ramadan ini kita hendak apa? Ini kita manusia diberikan Tuhan akal, gasan berpikir, membuat impian, membuat perencanaan agar ke depan kita bisa lebih baik daripada hari ini. Siapa yang kita contoh dalam mengarungi kehidupan ini? Yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kayak apa ibadah Nabi, bagaimana kita menuruti. Ada orang zaman Nabi itu, sahabat Nabi ini datang lawan Nabi. Betakon lawan Sayyidah Aisyah kalau kada salah lah. Wahai Ummul Mukminin, Rasulullah tuh kayak apa gerang ibadah sidin. Jadi jar Sayyidah Aisyah menjawab, Nabi itu lamunnya malam kadang-kadang sidin guring, kadang-kadang bangun beribadat. Bahjah mundin tuh aku bersumpah samalaman aku kada hendak beguringan supaya aku bisa menyasah ibadahnya Rasulullah. Datang pulang berikutnya, kayak apa gerang Rasulullah tuh puasanya? Ujar Sayyidah Aisyah, kadang sidin puasa, kadang kada, kadang puasa, kadang kada. Maksudnya di luar Ramadan lah, jangan salah paham. Timbul kena manuk bahan Nabi aja kadang-kadang jadi Ramadan, be aku kada puasa sakale, terus seorang nahungang. Ini puasa sunat, kadang Nabi puasa, kadang kada. Mbah itu datang pulang, Nabi ini kayak apa gerang dalam rumah tangga? Oh Nabi banyak bisi bini. Bah mundin tujar aku bersumpah kada hendak babini seumuran. Akhirnya datang Rasulullah mendengar sahabat ini nih hendak malam kada baguringan, hendak berpuasaan sepanjang tahun, ada nah hendak kada babini. Rasulullah langsung menengahi, karena Rasulullah sebagai teladan bagi kita. Ujar Nabi, nih aku aja nah sebagai orang yang paling mulia, malam itu aku tetap bisa guring karena mata ini bisi hak, mata kita ini bisi hak. Bila inya mengantuk bawa guring, jangan dikarasi. Ini timbul mata disuruh kada beguringan, kesian mata sakit kena kepala. Biar bila sudah sakit kepala kena garing, sudah garing kada kau beribadat lagi. Nah makanya bila mata mengantuk guring, jangan dikarasi. Amunnya dasar kada mau guring, nah itu takdir sudah. Nah kalau karomat Habib Abdurrahman As-Segaf, Imam Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah As-Segaf, itu beliau karomat sidin 30 tahun kada pernah guring. Itu dasar Allah maulah mata sidin kada guring. Bila sidin manoleh ke kanan talihat surga, bila manoleh ke kiri talihat neraka. Kayak apa nak guring? Melihat ke kanan rame orang bidadari bunga-bunga sebentar, kada mau guring sidin. Pian bidadari itu jaga telunjuknya aja keluar ke bumi ini berabut orang dalasan bamatian asal dapat telunjuknya bidadari belum orangnya lagi. Coba pian pikirkan kayak apa bungasnya.
di surga kita lakiannya banyak bini kita. Alhamdulillah kita sebagai laki-laki bila masuk surga bini kita belasan ribu ikong kayaknya. Alhamdulillah. Jadi namanya kada sawat bebini banyak di dunia nih, jangan berkecil hati, di surga kita sawat ya. Belasan ribu pada gempong kan. Han mbok di surga kita bermadu. Di pian masuk ya kada takajut-kajut di sini di mau mulai. Hakon juga kah mau memulai. Kain nagin guru aja hadang di surga aja. Tapi di surga tuh buai pian bila masuk surga pian indungnya bidadari. Biar di dunia ini muha kayak sabut barandam. Tapi bila masuk surga bidadari itu kalah beritaan. Dapatnya binian kita nih. Asal masuk surga. Masuk neraka parai juga. Alhamdulillah lakiana kita banyak yang bisi bini dari bidadari itu alhamdulillah. Ada guru bahari leh bapandir siden. Anu orang memberati tahi cacak di masjid itu jasidin pahalanya saikong bidadari. Makin saikong tahi sauteng tahi cacak saikong bidadari. Jadi mun dua uteng guru leh dua ikong bidadari inggih je gurunya. Jalo ada murid nemangkat amun tahi hayam pangguru jar. Ujar gurunya lamun tahi hayam tuh hai ikam berasihi di masjid tuh bidadarinya lama mongkal. Karena tak ganal pada tahi cacak. Ada pulang nama angkat muntahi sapi pengguru jar. Jasidin mensawat tahi sapi ada di masjid tambuk sekampungan. Ya apa kisahnya sapi naik ke masjid bungol bener. Ada heli murid nomor takut kayak itu tak. Nya dasar ada no bibai murid napina aneh-aneh kayak itu tak dasar ada. Sama orang berkorban itu kan betujuh. Saikong sapi nih. Jadi korban itu kan kena jadi kendaraan pas menyeberang di titian tak. Jadi ada murid betakun guru ajar. Kan sapi itu bahau betujuh lo koleh aja. Je gurunya. Ba-6 guru wai masuk surga, saikong masuk neraka kayak pak. Maka betujuh na mencartar mencartar sapi neh. Ba-6 guru wai aja masuk surga, saikong masuk neraka kayak apa? Ya Allah, je guru ini kan ada di dalam kitab nih kayak apa? Ngarannya guru ini kan udah boleh kalah wan anak murid udah boleh kena ngaleham. Jadi jar gurunya anu tuh hai ba-6 nya memang betujuh mencartar, cuma karena saikong masuk neraka ba-6 diantar berdahulu. Jadi kena sapi itu bebulik bahasa mau ambilin saikong tuh. Pintar-pintar seorang aja lagi jawab nang kayak itu. Mun tidak guru tuh bakal lah oleh anak murid macam-macam. Jadi amunnya kita nih lah masuk surga bini kita banyak ya masya Allah benar luar biasa. Kemana lah yaunya tadi yuk pon kisah bidadari tadi anu lama mongkal pulang kada nang sebelum kisah bidadari tadi kemana ya jadi lewat ke situ ya sahabat tadi leh. Jadi kisah nang Habib Abdurrahman Segap tadi mengoleh ke kanan terlihat ke surga, mengoleh ke kiri terlihat neraka. Lalu sidin 30 tahun kada mau guring, itu wajar Allah nama ulahnya. Dan sidin kada ada sakit. Coba mung kita kada baguringan, nyata ngalo kepala. Coba kan hang kada caya. Kalau pang kada caya jam 3 aja pengen kada baguringan, mung kada ngalo ke kepala. Sini ulun berdiri. Dasar sini berdiri kemana lagi? Nah berdiri. Mata ada hak aja Nabi. Jadi ikam jangan juga beribadat sama laman suntuk. Mata ikam hendak guring, bawa guring. Embah itu nang kedua hendak puasa sepanjang tahun. Jangan juga aja Nabi. Bagus tuh puasa Daud. Hari ini puasa, esok kada. Esoknya puasa, esok kada. Bagus kayak itu. Parut ikam pun berisi hak. Ada datang saikong lagi kada hendak kawin. Supaya tunggal jar beribadat. Jangan aja Nabi. Kamaluan ikam pun berisi hak. Ada jatahnya kamaluan. Nasi utuh longor tuh ada juga bisi jatah. Jangan sampai jatah inya kada beri inya berjatah juga. Amunnya jatahnya tuh ada, nak dibawa kita mampu ayo kawin tenang kawin supaya kawa memenuhi hajatnya si utuh longor itu.
nya lalakian ini bipe ada 4 fase. Ada pandangan hidup, ada pegangan hidup, ada perjuangan hidup, ada kenangan hidup. Itu lalakiannya. Nang pandangan hidup tuh biasanya umurnya anom-anom. Nah mana na anom-anom mencangangi kayak itu aja na caget udah. Nah itu ngarannya pandangan hidup. Ada pegangan hidup, mencangangi wara kada mau bangun, tapi bila digatok, digutak hanyar caget. Itu namanya pegangan hidup. Ada nang perjuangan hidup tuh hok menggutak tetap kada bangun. Itu perjuangan hidup. Ada kena umur berapa kata nang perjuangan hidup tak. Maka pian nang perjuangan hidup nih bila mau caget mau hidup dapatnya cucu na minta duit selesai yam. Bisa rabah bakajut. Nah itu ngarannya perjuangan hidup. Ada kenangan hidup kada kawan apa lagi digutak-gutak tetap kada caget lagi. Nah itu mengatakan nambah hari aja lagi. Nah itu tuh ada kena masanya lalakian nih 4 fase. Pandangan hidup, pegangan hidup, perjuangan hidup, kenangan hidup. Namun lagi anom di dasarnya paling rendah benar pegangan hidup. Itu lagi anom kena bila tuha marasa tak. Ada kena kenangan hidup nomor lagi 2 laki bini mengatakan nambah hari aja. Nah ada ada tuh kena masanya aja orang tuha begisah ujar orang tuha begisah. Jadi di situ Nabi melajari apa? Nabi melajari sekira-kira dalam beribadat itu jangan gulu. Tahu lo piam gulu? Gulu itu artinya berlebihan, balimpatan batas. Gulu dalam agama kita ada yang dilarang. Satu, seperti contoh tadi itu namanya gulu fil ibadah. Berlebihan dalam beribadat. Malam kada hendak baguringan, siang puasa batarusan, kada hendak kawin seumur hidup. Itu namanya gulu dalam ibadah. Jar Nabi berikan haknya, mata ngantuk buah guring jangan dipaksa beribadat. Bilanya demikian memaksa itu namanya gulu fil ibadah, berlebihan dalam ibadah. Jangan. Ada lagi gulu fil akidah. Berlebihan dalam akidah. Apa contohnya? Saking mencintai kepada sesuatu sehingga melebihi daripada batas target. Seperti orang memadahkan misalnya Nabi Isa anak Tuhan. Itu berlebihan. Atau madahkan misalnya Nabi Muhammad anak Tuhan, berlebihan. Dan ghulu fil aqid hukumnya haram. Haram hukumnya. Ada lagi ghulu fit takfir. Ghulu di dalam mengkafirkan orang lain. Dikit-dikit melihat orang bid'ah, dikit-dikit melihat orang kafir. Apa ini mau adakan peringatan maulid, kafir. Maulidan ini bid'ah, kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap nang bid'ah itu sesat dan setiap nang sesat itu dalam neraka. Jadi orang nambah kumpulan di acara maulid masuk neraka berataan. Ini namanya ghulu fit takfir, berlebihan dalam mengkafirkan orang. Semudah itukah mengkafirkan orang lain? Sedangkan orang kafir haja dengan berkat kalimat la ilaha illallah langsung dosa-dosa kekafirannya hilang. Masa iya sih dalam acara maulid orang bakapiran, dalam acara maulid orang baca subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, masa iya bakapiran? Kan aneh. Namanya ghulu fit takfir. Ada lagi ghulu fil yaum, ghulu dalam keseharian. Contoh makan berlebihan, minum berlebihan, guring berlebihan, itu kada boleh. Kulu washrabu wala tusrifu, innallaha la yuhibbul musrifin. Silahkan kalian makan, silahkan kalian minum, tapi ingat jangan berlebihan. Makan boleh tapi jangan lebihan. Ini parut bilang pisit kada kalau lebih hendak, makan kada akalan. Orang turuti Nabi makan tuh ketika lapar, berhenti sebelum kenyang. Itu makannya Nabi. Turuti Nabi bila makan berduduk, jangan makan berdiri. Nam paling rancak makan berdiri orang nyucok pintol. Ngaku kada? Bila cok ngam, cok ngam, cok ngam, kada terpikir lagi berduduk. Nah makanya ayo berevolusi, berubah dari sekarang. Jangan lagi nang dahulu makan pentol berdiri, hari ini makan pentol minimal jongkok, minimal berdengkak.
mah hati-hati lo salawar rabit. Mun kawa tukang pintol, kursi dibawakan. Itu bagian dakwah tukang pintol. Supaya orang makan berduduk menuruti Nabi, sediakan kursinya. Kalau perlu jer ulun pian tulisi di pati pintol itu, tulisi pentol sunnah. Tidak boleh makan pentol kecuali pakai tangan kanan. Tidak boleh makan pentol kecuali baca basmalah. Tidak boleh makan pentol kecuali berduduk. Tidak boleh makan pentol kecuali bayar dulu. Bagus itu. Pentol sunnah, pentol syar'i. Itu dobrakan terbaru habis bulan Maulid harus ada nama amalkan itu paman pentol. Itu dakwah pian paman pintolai. Jadi pas orang melihat, pas mencucuk hendak makan berdiri kada jadi. Jangan makan kecuali berduduk. Berduduk sidin pahala pian. Itu dakwah tukang pintol. Mobil pian tok dijadikan gas mobil. Kaca belakang tuh ditulisi, sudahkah hari ini Anda bersolawat? Dakwah itu. Kami barisan pecinta habaib dan ulama. Dakwah itu. Ini kada pang. Kaca tuh macam-macam ditulisi, ada nanulisi 9 kali balu. Ulun pernah tatamu mobil 9 kali balu. Dalam hati ulun 9 kali balu. Lu wow. Kan layau pemuntungan. Bujuran tuh ulun tatamu mobil bertulisan 9 kali balu. Ada juga yang curhat di tulisan kaca mobil belakang tuh, bulik disariki kada bulik dicari ternyata ada bininya pamamayan. Apa laki bulik di mamai bila kada bulik racap telepon. Di mana sudah? Di mana sudah? Di mana sudah? Karena bila orang bulik apa dia laki mau diam di rumah. Nah, seorang ada pintar. Orang tuh pintar-pintar buai di rumah, sakira laki itu nyaman. Jadi laki datang, laki itu buai moha uyuh, jangan terlalu banyak takon. Laki itu bila bulik begawi mohanya pasti masam. Yaitu, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pian ranai jangan banyak takon. Ini kada kenapa moha masam? Itu kada pintar. Teknik menghadapi laki itu kayak itu buai. Demedai tahu aku nala laki nih pada pian. Kayak itu laki itu biar aja inya masam tuh lantaran uyuh. Pas kena inya masuk sudah iringi tasnya dibawakan, barang-barangnya bawakan. Ranai, jangan banyak pandir lah katakan di mananya duduk japian dihiga beranai dulu. Tahu dah laki ini ketujuan minum teh hangat. Ada wadai sebiji, sudah siap kita berdahulu dah. Tahu dah kebiasaan laki ini gitu, duduknya datang Bismillahirrahmanirrahim. Guk duduk. Ya Allah, alhamdulillah. Tuh mulai relax dah. Mulai relax, ada santai dah. Muhanya pindah berubah. Sadang dah pian batakon. Alhamdulillah pian sampai rumah. Kayak apa tadi di jalan? Hujan yang ngai. Dingin bener awak nih nah. Oh maaf. Oh dingin kah? Pian inggih menyadingin sini ulun hangatakan. Oh kayak itu orang jadi bini itu. Lalu laki itu betah diam di rumah karena bini faham sikon laki. Ini kayak apa laki hendak betah di rumah, laki ketujuh di luar. Karena di luar lebih nyaman. Saingan pian loh, Bo, banyak wanita di luar sana yang bersaing. Makanya kalau pian tidak bisa menciptakan keindahan di dalam rumah, hati-hati. Laki yang tuhnya atau tuhukan mau bisa juga pang bercari keluar. Maka di luar ini dasar harat memoles keindahan. Kada kisah topang hanyar baparak kasito, nah baunya sudah keciuman bau harum. Bayi masuk bang, ajarnya masuk minum napa pian, tiha, kopi ya, susu isah. Nama napian hendak ada jasidin aku susu isah aja jasidin. Mau juga. Nah Mbah Tuntong maulahkan banyak basuh biniannya di tampaha. Hen mepe apalagi lu kada hendak bulik merasakan jalaki di rumah kayak dijajah aja oleh Belanda. Nah makanya boy ciptakan rumah tangga gitu yang kita yang nyaman tuh nah. Kayak apa caranya agar pian selaku sang permaisuri dalam rumah tangga bisa membuat suasana rumah tangga tuh menjadi indah dan nyaman. Agar laki itu betah dalam rumah, saking betahnya begawi gini mau lagi di rumah aja berdiam. Talalau pulang.
Nah kayak itu buah, ini nasihat aja Pak, bukan berarti ulun memojokkan ibu-ibu kada, cuma itu sebagai cambuk pukulan agar kita berpikir untuk menciptakan rumah tangga kita yang sakinah, mawaddah warahmah, sekira tenang, nyaman, saling memahami, saling menyayangi dalam rumah tangga. Kayak itu kisahnya. Jadi makan ini jangan berlebihan, minum sama jangan berlebihan. Ya, ada orang minum berlebihan, secangkir tong tuh sekali tuntum. Nah, guk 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 guk. Wah, imbahnya. Siapa malah jaring minum kayak itu? Itu namanya gulu berlebihan. Allah kada katuju innallaha la yuhibbul musrifin. Tuhan kada katuju orang berlebihan. Goreng berlebihan kada katuju juga Tuhan. Goreng aja, bila tak cium bau bantal goreng, tak andak di bantal goreng. Tuhan kada katuju goreng aja, sampai gelar aja al-bantali. Al-bantali kayak apa kan ngarannya tuh jaka misalnya ngarannya tuhalus tapi pangguringan tuhalus al-bantali kan, awak jurang sudah halus pangguringan ha pulang tatap iba halus kada mau begenal juga. Nah, jangan ujar Imam Ghazali, kita nih guring 8 jam sehari. Seandainya umur kita 60 tahun, gara-gara guring 8 jam sehari itu menghabiskan 20 tahun dari umur kita. 40 tahun jangan caget mata tuh. Itu belum lagi dipotong badum, becatur, main ML. Nah, ayo, aku ada ML. Belum lagi TikTok, IG, membuka YouTube. Belum lagi tak, belum lagi nang bapisian lawan ayang. Belum. Berapa umur kita habis? Nang mananya hendak kita andalkan di hadapan Allah? Nang mana lagi hendak kita andalkan? Tapi alhamdulillahnya ma'asyiral muslimin, kita termasuk umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad diberi keistimewaan amal sedikit upah ganal. Itu umat Nabi Muhammad. Amal sedikit upah ganal. Ulun beri contoh. Nabi pernah bersabda, siapa membaca jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu 1 kali, maka pahalanya 70 orang malaikat menuliskan pahalanya sampai 1000 hari. Sedikit aja bacaannya, jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Sawar kada ta baca itu juga pahala bener. Singkat, pahalanya gadal. Untuk siapa ini? Khusus untuk umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa umat Nabi ini jadi diberikan nangka itu? Dengan sebab nabinya nabi yang terbaik, akhirnya umatnya pun jadi umat yang terbaik. Yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam. Nabinya nabi yang terbaik, maka umatnya pun jadi umat yang terbaik. Busyra lana ma'syaral islami innalana minal inayati ruknan ghaira munhadimi. Apa nanti hujung bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan sebab semulia-mulia Rasul yaitu Nabi kita Muhammad, jadilah kita sebagai umat yang terbaik. Alhamdulillah, mudahan kita kawa jadi umat yang terbaik, yang dibanggakan oleh Nabi. Walaupun umur kita singkat, tapi kita bisa memplanning hidup kita ke depan menjadi lebih baik. Kita beda dengan semut, kita beda dengan kupu-kupu, kita beda dengan siput. Maka kita ini manusia yang memiliki perencanaan ke depan lebih baik. Mudahan melewati peringatan Maulid malam hari ini kita bisa memplanning, merencanakan rencana ke depan untuk menjadi hamba yang lebih baik, sehingga mulai hari ini kita menjadi hamba yang bisa paasian selalu lawan Allah, yang bisa selalu menambah-nambah ketaatan kita kepada Allah, menambah-nambah kecintaan kita kepada Rasulullah, sehingga mulai hari ini Allah bahagiakan kita dunia sampai bahagia nanti di akhirat kelak. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana garing lakas ampe, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum baanak lakas bisi anak,
yang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, mudahan kita bertahan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.